Merhaba arkadaşlar, Hepsinden Biraz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BİM'den almış olduğumuz Nonstop marka Bluetooth kulaklıkları inceleyeceğiz. TVS modellerinde Bluetooth 5.0 destekliyor. İstiyorsanız öncelikle bir kutuya göz gezdirelim. Kutuda temel bilgilerde kulaklığı göstermiş, şarj aletini göstermiş. Bluetooth 5.0 destekliyor, bu güzel bir ayrıntı. Demek ki gecikme çok olmayacak. Bilgisayar mobil cihazlarla tam uyumlu diyor. Çekim mesafesi standart 10 metre. Kulaklığın çalışma süresi 7 saate kadar diyor. Tabi bu 7 saate kadar büyük olasılıkla bu şarj kutusuyla beraberdir. Tahminim 2 saat civarı gidiyor bir tane kulaklık. 95 desibel diyor. Artı 3, eksi 3. Yeterli bir ses gibi gözüküyor. Tabi bunları deneyip göreceğiz şimdi. Batarya kapasitesi de 45 miliampermiş. Şarj dolum süresi 2 saat diyor. LED'li şarj dolma süresini gösteren bir LED var diyor. İstiyorsanız yavaş yavaş kutu açılımına geçelim. Kutu açılımından önce yanda yazan şeyleri de görelim. Burada da Bluetooth 5.0 göstermiş. Güçlendirilmiş bas var diyor. Basını gerçekten çok merak ediyorum. Size nasıl aktarırım bilmiyorum ama bakacağız. Kulağa rahat uyuyor ve çağrıları cevaplandırma ve sonlandırma gibi seçenekleri var. Bu da güzel bir ayrıntı. İstiyorsanız şimdi kutu açılımına geçebiliriz artık. Evet arkadaşlar, kutu açılımına geçtik şimdi. Sade bir kutu yapmışlar, küçük bir kutu. Kutu içeriğinden bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Kulaklıklar çıkıyor. Küçük kulaklıklar için aparat çıkıyor. Bir tane de şarj cihazı çıkıyor. Açıkçası şarj cihazı daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Şöyle bir kapağı falan olsa daha güzel olurdu bence. Bakıyorum içinden başka bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bunu nasıl şarj edeceğiz? Ona bir bakayım. Şöyle çıkıyor USB şeklinde. Bunu bilgisayara takıyorsunuz. Şarj oluyor. Bu bir kolaylık gibi. Ama kutusu birazcık daha şık olabilirdi. Ama fiyata göre bakarsak gayet başarılı. Şimdi ben bunu bilgisayarıma bağlayacağım. Öyle deneyeceğiz. Kullanım kılavuzu da Türkçe. Gayet açıklayıcı bilgiler var. Okumak isteyen okuyabilir. En çok merak ettiğim şimdi ses performansı nasıl? Arttırılmış bas diyor bunda. Onu görmek istiyorum. Şimdi hemen kulaklığı bilgisayarıma bağlıyorum veya telefonuma bağlıyorum. Daha sonra size deneyimlerimi bildireceğim. Evet arkadaşlar, kulaklıklarımızı eşledim. Eşlemek çok kolay bir şekilde oldu. Bir artısını söyleyeyim. Genelde bu cihazlar tek tek bağlanır. Ama bu bir tane olarak çıktı. Direkt bağladı. İkisi bir senkron şekilde çalışıyor. İlk çıktığında kutunun içinden 2 saat şarj etmem gerekti. Şarjsız geldi cihazlar. Bir güzel yanında bunlar mıknatıslı, koyar koymaz şarj olmaya başlıyor. Bir görüntüsünü de koyacağım. Ben bilgisayara bağladım. Gayet kolay şekilde şarj oldu. Bağladıktan sonra istiyorsanız şimdi bir deneme yapalım. Nasıl oldu, nasıl bitti? Burada benim kendi sitem var. İlk önce onda bir deneme yapacağım. Şöyle sağ sol. Kulakta şöyle söyleyebilirim. Normal kulak içi kulaklık gibi çok rahat oturuyor. Düşme hissiyatı yok. Kulağımda böyle gözüküyor. Herhangi bir videomuzu açalım bakalım. Şimdi buradan bir videomuzu açalım ve izleyelim. Sesler güzel geliyor. Yani yüksek ses geliyor. Ama şöyle bir şey var. Çok baslı geliyor gibi geldi bana. Bunu şimdi bizim videomuzun dışında başka videolarla deneyelim. Bir senkron var mı ona bakalım. İstiyorsanız önce bir yabancı bir şarkı açayım şuradan. Dance Monkey. Şuradan bir deneme yapalım. Dışarıya ses vermiyor pek açıkçası.
Şöyle dinletebilirsem, şöyle ses geliyor mu bilmiyorum ama bassları güçlü, kesilme yapmıyor. Bir de Türkçe şarkı da deneyeyim. Ağız kaymalarına bakacağım, var mı yok mu. Ses temiz ama dediğim gibi birazcık bas fazla. Yani 80 lira için idare eder diye düşünüyorum. Bir kayma görmedim ben videolarda. Açıklayıcı şekilde şöyle yakından göstereyim kulaklıkları. Kulaklıklar şunun ikinci küçük silikonları da var. Üstlerinde birer tane fonksiyon düğmesi var. Konuşmada bir kere bastığımızda herhangi bir tanesini açıyor. Reddetmek için 2 kere basıyoruz. Önceki şarkıya geçmek için sağ kulaklığı 3 kere tıklıyoruz. Sonraki şarkıya geçmek için de sol taraftaki kulaklığı 3 kere tıklıyoruz. Başka ne gibi özellikleri var? 2 saniye basılı tuttuğumuzda Google Asistan'a konuşabiliyoruz. Ben şu anda telefonla çekim yaptığım için gösteremiyorum ama telefonla konuştum. Ses iyi geliyor. Biraz karşı taraf beni uzaktan duyuyor ama ses güzel. Yani kulaklık 80 lira için idare eder bir kulaklık diyorum ben. Yani hiç yoktan iyidir. 7 saatte ömrü olduğu yazıyor kutuda. Daha tabii ki ilk kez aldım. İleride yorumlarla güncellerim, açıklamaya yazarım. Ama 80 lira için iyi. Yani müzik dinleyebilirsiniz. Çok iyi diyemem ama ya baslı şarkılarda iyi. Sizleri birazcık zayıf kalıyor sadece. Onun dışında söyleyebileceğim, kutusu birazcık daha güzel olabilirdi. Bir de şöyle bir şey var. Kutunun içinde kullanım kılavuzunda kılıf yazıyor. Bir tane kılıf yazıyor ama içinden çıkmadı BİM'den aldığımız kulaklıkların. Kulaklıklar hakkında bunları söyleyebilirim. Yorumlarda sorularınızı bekliyorum. Cevaplayacağım, hepsini okuyorum. Lütfen bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.